Jæja, nú haukur að fara í fyrstu braut. Annar bíll í fyrstu braut. Já, annar bíll í fyrstu braut. Svo höfum við allt rétt. Hinn tók hann eina stiku, helviti ljótt hjá honum. Haukur gefur það ekki ef við þekkjum hann rétt. Fyrsta bíl var Stefán Bjarki Jensson. Næstu sem er að staða er Haukur Þorvaldsson. Tók hann ekki sömu stik og hinn maður. Jæja. Það nú kýra hans að appi sinnguli. Við erum ekki til að taka mynda honum. Nei.